Tam no tus Xyooj Xeeb thiab tus txiv yawm ntxhw uas Steve Muas no, ob peb yawg no mas nkawd ua hauj lwm rau Hmoob. Ces yog li ntawd nkawd muab nkawd lub xov tooj no coj los khauj tawm nyob rau hauv Amelikas teb tau ib xyoos ntau no lawm. Ces tam sim no ces kuv paub hais tias tej zaum Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no, ces yuav tsum muaj ib ob tug los yog ib co neeg uas yog tsis nyiam Hmoob, ces lawv twb mus qhia rau cov nom tswv uas yog cov nom tswv muaj teb muaj chaw ib yam li tias Hmoob nyob rau no yawg Tswv Pheej Lis thiab yawg Siab Lauj lawv thiab ob yawg hluas tawm tham nyob rau saum xov tooj cua, ib lub xov tooj cua ces cem Hmoob thiab ib yawg mas ntshe yog Tswv Pheej tij laug los tsis paub, ntsej muag zoo li Tswv Pheej Tsawv. Ces lawv plaub tug no yog plaub tug zaum nrog FBI tom rooj. Ces yog peb cov Hmoob txawv teb chaws peb pom thaum plaub tug no zaum nrog FBI es muaj dab tsi kom hu rau yawg Siab Lauj no ces txhais tias lawv plaub tug no yog plaub tug foob. Dhau mus rau ntawd lawm tseem muaj ntau tus li Doctor Yaj Daus thiab tus yawg Hmoob Xyooj uas hais cov lus tawm hais tias lawv ua tsis yog ntawd, muaj ntau tus ntawd peb tseem muaj nias khi hais tias lawv yog cov foob. Cov lus lawv uas yuav txog raws li kev uas kuv hnov lawv cov lus vib phaj vib cas tawm hauv xov tooj cua me ntsis me ntsis tsis hnov qhov meej es peb muab coj los txhab txhais kom nim no ntev me ntsis rau. Qhov hais tias ob yawg mus ntxias cov laus cov nyiaj coj mus noj no na, ces qhov no nws txhaum txoj cai nyob teb chaws Amelikas uas koj ntxias cov laus cov nyiaj noj dua tsis muaj hej phum no na. Ces yog li no no ces qhov lus no yuav tsum yog cov hais nyob rau saum xov tooj cua na. Cov saum xov tooj cua no lawv foob tias cov laus cov nyiaj kom tsis txhob mus ntxias cov laus cov nyiaj lawm. Tab sis peb khiav kaus haum nyob rau ntiaj teb no mas kaus haum kom luag yuav pab yus no mas koj yuav tsum muaj ib qho me me mus ua chiv peev na. Koj yuav toob kas lawv 500 txhiab mas pab uas sau nyiaj no ntag lauj. Lawv yuav mus fiv yeem thiab lawv yuav mus tsoo nim no nram nej cov thaub daj ntseg, peb cov thaub daj ntseg nyob txawv thoob peb teb chaws no los no mas nws dag ntau tsav ntau yam nyob ntawm yus tus neeg, yus ua neej no yus dag mus rau vib thim twg, dag mus rau vib thim los lawv dag nyiaj noj ces lawv tias poob peev lawm, qhov no yog kev dag tib yam nkaus. Lawv muab nyiaj mus ntiav tib yam nkaus na, mas kev dag no mas nyias dag raws nyias qhov peev xwm, nyias dag raws nyias txoj kev ua neej. Lawv cov dag no mas lawv dag mus npam thas lab lab, ho lawv pab yawg ua dev no no ces lawv dag mus npam paj phem no na. Peb ua neeg no ces nyias muaj nyias tswv yim dag na, mas kuv hais rau nyob Amelikas teb sawv daws kuv yeej tau dag los lawm na. Qhov kuv dag no mas vim kuv dag ntawd lawm, cov Hmoob nyob txawv teb chaws nyob tim peb los ntawm koom haum los yeej ua plaub ua ntug ntxhov ua qas niab vim sawv daws tsis txawj sib hlub. Nyob rau Amelikas teb los niaj hnub no cov koom haum los ua plaub ua ntug sib foob sib nres qwb qees mus rau nram khauj nram xam xwb. Mas yog no peb Hmoob tseem yuav puas tsuaj puas ntsoog mus kom ntev kom tshaj qhov no. Nej ntsia luag mab luag suav no luag puas